Welcome to today Fresh Manna, the rising demons, Deuteronomy 32:15 to 18. But Israel people come fat and wicked more more. The people come heavy, round and thick for body. Dem forget God wey create dem. Dem come reject the rock wey be their salvation. Dem come dey make am jealous because dem dey serve juju and other gods. Instead make dem sacrifice give God, dem come sacrifice give juju and gods wey dem no know. New gods wey dem just see, even gods wey their great grandpapa dem no even know about. Dem come forget the rock wey be their papa and the God wey create dem, no be their mind again. Deuteronomy 32:15 to 18 show us clear picture of people wey don dey too comfortable, forget the God wey create dem and turn their heart to go meet strange gods. No be only old time warning be this one, na mirror wey dey face our generation today. Nations don leave the one true God, the creator of everything, and dem don chase creation, rejecting the Holy One, the rock of our salvation, for fake gods wey no fit save anybody. History dey repeat itself, just like for the times of Judges, when everybody dey do wetin good for their own eyes. Our world today don bold for rebellion, proud inside deception, and careless about holiness. The question no be whether darkness dey rise again o, but whether God people or whether God still dey see am. Society and even some parts of the church no dey hide their love for evil again. Wetin people dey resist before, dem don dey celebrate am now. Wetin dem call sin before, dem don dress am like freedom. And wetin be darkness before, dem don parade am as light. Even children don dey copy demonic images and behavior because evil don package itself to look attractive, powerful, fashionable, and prosperous. People no dey hide for shadow again. Dem dey become normal for screens, stages, platform, and inside the minds of the next generation. Revelation 12:9 talk say demons na fallen angels, the ancient serpent wey dem dey call devil or Satan, dey mislead the whole world. Dem throw am come earth with him angels. Satan fall from heaven. Dem describe am fully, symbolically for Isaiah 14:12 to 15 and Ezekiel 28:12 to 15. When he fall, he carry one third of the angels follow body, according to verse 2. Jude 6 still talk about angels wey sin and rebel against God. But na these same ones na im people dey celebrate today as heroes, celebrities, and idols. And na true, na idols dem be. Demons na Satan agents wey dey join am to lead the world far from God and push people enter sin, as we dey see clearly today. Demons fit demonize person, meaning say dem fit influence, oppress, or possess person. Demon fit take shape, form, and even show themselves to humans, especially those wey dey work with them, ready to do their bidding and sell their soul for the small pleasure wey e dey give them. Demons, as spirit beings, fit enter physical body, and dem fit even be evil supernatural spirits. But we know from Matthew 12:24 say demons fit dey cast out. Demons dey rise every day. Dem don rise sotey dem don enter the music industry. Dey produce hate-filled, sensual, subliminal messages wey dey cause chaos and more wickedness. Dem don dey create movies full of evil and blasphemy, even dey act inside them with wickedness and fear wey fit only come from hell. Their publishing industry dey produce books full of incantation, chants, and spells to summon, celebrate, and obey the devil, while dem dey pollute minds with their filth. The fashion industry don go far sotey people, especially women, including some wey call themselves Christian o, dey waka with clothes wey short sotey their private part don turn to public. Demons dem dey rise, the demon rise don cover the eyes of people wey dem no even know. Dem dey perish spiritually because the same demon wey dey carry dem so don blind their eyes make dem for no see, as 2 Corinthians 4:4 talk. E be like say demons don do correct job of disguising themselves as angels of light, as according to 2 Corinthians 11:14 to 15, because people no dey willingly now dey sell their soul to serve devil. No matter how good demon dey express, exhibit, or show, dem still be demons and enemies of God. But no matter what, dem don dey defeated. Today, we dey see demons, sometimes dem dey call themselves spirits, dey influence people, and even dey take over their body. We must remember say we no fit defeat the demon when we dey condone, tolerate, or dey play with. Spiritual war of God, good and evil, dey go round on and around us. But make we remember say Satan and him demons dem, dem don dey defeated. Dem be defeated enemies, conquered by Jesus Christ for Calvary. As Christians, we must guard ourselves against spiritual attack by putting on the whole and full armor of God and dwell inside the word of God. We must obey James 4:7 and resist the devil and his angels dem, no matter what and at all costs, so that they go flee from us. Reflection question: Which area of my life I don allow the enemy influence through compromise, entertainment, relationship, or hidden desires? I dey truly resist the devil as James 4:7 command, or I dey tolerate wetin God say make I reject? How I fit put on the armor of God every day and remain alert against deception wey disguise as light? Make your prayer come be, Lord, help me make I no tolerate demons or listen to their lies, and remind me say dem dey under your power, in Jesus' name. Amen. We invite to prayerfully consider partnering with us to continue sharing the gospel and changing lives. You fit support us by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on with the work of the ministry to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem for Telegram, na Fresh M Devo, for WhatsApp, na Fresh Manna channel, and for blogger.com, na Fresh Manna. Or you fit follow us for Linktree for God's Camp, and you fit email us for tillmenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.